Kkset fell-aɣ, ur ẓriɣ ayɣer ttwaɣurreɣ. Lebɣi n wul mi nwiɣ wwḍeɣ, lemmer meqqar ttuhennaɣ. D rrbiḥa ur rbiḥeɣ, yis-m kan zgiɣ ɛelqeɣ. Ggriɣ-d gar iberdan ɛewqeɣ, ur ẓriɣ anwa ara ḍefreɣ. 18 deg-i d lesnin, temẓi-w la yettɛeddin. Ayen ara megreɣ tismin, nekk yesɛan ul aḥnin. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. Nwiɣ lebɣi-wen xedmeɣ, akken meqqar lehna ttafeɣ. Tablaḍt ɣef wul-iw serseɣ, imi akka zzher ur t-mlaleɣ. D rrbiḥa ad ken-srebḥeɣ, d ayen tebɣam ay qebleɣ. Ay Illu deg-k ay ṭṭfeɣ, si yir targit ad ndekwaleɣ. Ziɣ ad tcudd fell-i ruḥ tama, iɣurr-iyi win akken umneɣ. Taggara yiwet ur tt-ṭṭifeɣ, a Rebbi ma k-ɣiḍeɣ. Tura ma yehwa-yak, bɣiɣ ad yi-tɛawneḍ ad yi-tessemlileḍ yid-s. Mačči d aɣbel. Ɣef acu? D yelli. Ihi akka kan ara teqqim tɛelleq s iri n Ǧaɛfer. Netta atan di lḥebs i wacḥal d aseggas. Ṛṛay-agi fi yi-d-testeqsaḍ, d ayen isehlen. Meɛna, ad k-iniɣ yiwen wawal. Yelli-k-agi, testeqsaḍ-tt neɣ ala? Xaṭi. Ur tt-steqsaɣ ara. Umi ara tt-steqsiɣ? Iban. Mazal-itt meẓẓiyet, ad tɛawed tudert-is. Wah, ay Arezqi, wah. Ur ilaq ara ad txelṭeḍ iman-ik. Wa yelli-k-agi, nettat i teɛna temsalt. Ugadeɣ ahat yehlek. Akka i tḍerru d wergaz yettɛicin weḥd-s. Ad yehlek neɣ ad yemmet, ulac wa s-id-yerren s lexbar. Bɛid ccer, ur teqqar ara akka a yemma, ḥala lxir ay yilin. Ncallah a yelli, d annect-nni nettnadi. Ah, iya! Iya. Mama, mama. Acu i txedmeḍ dagi? Ha? Ur tettruḥuḍ ara ar uxxam, ad tuqmeḍ une bonne tisane. Ma teḥwaǧeḍ kra, ceyyeɛ-iyi-d. K-ibarek Rebbi. Meɛna nniɣ-as ad awḍeɣ ɣer uxxam n Crif-nneɣ, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Ad seqsiɣ fell-asen, yerna dinna meqqar llant teqcicin-nni ay ilint i walmendad. Eh ben, c'est bien. Tagi, c'est une bonne idée. Nekk d-ak tebɣiḍ-iyi, ilaq ad truḥeḍ ad yi-d-txeḍbeḍ, i wakken ad nezweǧ. Ula d nekk i bɣiɣ ad xedmeɣ axxam-iw. Ayuh, a Asya, aniɣer i tessawḍeḍ? Tesmektaḍ-iyi-d s Kamili. Acu tt-yuɣen Kamila? Yax am akken teẓriḍ tezweǧ. Terna ɣur-s teqcict tsemma-yas Milisa. Milisa. Kulci mebruk. Tili s ixemmem, uqbel ad teḍru. Acu t-yewwin? D acu t-yewwin? Deg wasmi i tebɛed temcumt-nni n Rbiḥa, la tessufeɣ-it ḍaruf. Acu i d-irbeḥ di lǧerra-s? Ha-t-an tura sani tessaweḍ. Ula d amecṭuḥ-nni n mmi-s meskin, ad d-yekker ur d-yettaf baba-s zdat-s. Ay yeqqaren, ay aseḍru, ḥezb-as uqbel ad teḍru. S tidet a yelli. Walaɣ Dadda Ferḥat tura akka. Ḍɛer atan cwiya kan meskin. Nekk mmugreɣ-t-id ṣṣbeḥ-a, ur yeɛǧib ara. Taggara-agi, atan tiwit nanna ẓẓher ɣur-s. Ah, akka. Yuɛer wi ttɛicin weḥd-s. Nniɣ-ak ay amɣar, ma ilaq ad yezweǧ, zewǧet-as. Tuɛer temɣer. Ay d-yewwi kan, d tameṭṭut-is. Dadda Ferḥat ad yezweǧ. Wacu akka ara kent-ḍurru tagi di lqaɛa Rebbi akk. Acḥal n tikkelt i s-nniɣ, yeqqur uqerruy-is, yugi ad yaɣ awal. Amer d-ifk Rebbi tura atan s warraw-is. Ṣṣeḥ. Nniɣ-ak ma ilaq ad tḥersem, ḥerṣit. Nnaɣ yid-s. Ilaq ad yexdem axxam. Ẓriɣ, teqqim-iyi-d yiwet lḥaǧa ad tt-xedmeɣ. Yerna greɣ-d lemɛahd d Rebbi. Ma yesmeḥs-iyi akken i bɣiɣ, ma ulac iḍebber i uqerruy-is. Adder-as d ayen k-yehwan, d idrimen, d ayen nniḍen, ur k-yeqqar ara ala. Ad s-d-adreɣ zzwaǧ ya Laṭif. Ih, uɣal-it abrid-agi, am akken i s-qqaren. Ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ win ara t-yewten. Ad tuɣaleɣ. Asmi ilaq ad yerr axxam ur yezwiǧ ara, ad tḥewwes ma wen-izweǧ tura akka. Awufan a mmi. Semmeḥet-iyi nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ɛyiɣ. Ad d-yefk Rebbi ttawil. Meɛna ula d keččini, ilaq-ak ad d-theggiḍ iman-ik akka ad tzewǧeḍ. Ur d-teggriḍ ara akka am ɛemmi-k-inna. Neɣ ala? Ncallah. Ad kkreɣ a mmi ad ṭṭseɣ ula d nekkini, wellah ar ɛyiɣ. Ɛṭak ṣṣeḥḥa a Naǧib. D kečč akk i d-yessawḍen ar tigad-agi akk. Ad kem-isseqlaleḥ Rebbi, ncallah ad k-yesseqlaleḥ. Quelle adresse-inu? Numéro de téléphone. 5 snin ay ur lsiɣ ara atriku-yagi. Wissen anwa i d-ifuṭin daɣen yid-i dagi. Wagi d abɛaḍ i yebɣan ad yi-icemmet. Meɛna ad t-id-saliɣ deg igenni neɣ i lqaɛa. Testufam? De toute façon, tecbeḥ. Merci pour la photo. Oh, ɛyiɣ deg-m. Ɣer a yelli ɣer. Meqqar kemmini tessefreḥeḍ-aɣ-id, mačči am yessetma-m. Axir fell-akent. Axir a Ferḥat. Ɛelxir a dda. Ɛelxir a yelli. Ass-agi ifeǧǧeǧ wudem-ik. Ass-agi aql-i ça va cwiya. Dɣa lḥemdullah. Tura mi k-tekkes awla-nni, yerna ḥebsen iriran. Amzun ur ḍrint. Ma drus i sɛeddaɣ, ya. Ayen i tebɣiḍ a dda, aql-i da. Ḥerzi yelli. Ruḥ yawi-as-d lqahwa d uyefki, rnu seḥmu-yas-id timsemment-nni. Timsemment? Fiḥel akk ma tɛettbeḍ dɣa akk, qqim kan din. Ayɣer a dda? Ur tesɛiḍ akk i yi-d-yehwan lweqt-agi. Ma ẓriɣ, awi-yi-d afenǧal lqahwa i gaya. Kker ihi. Yerbeḥ a yemma. Jeǧǧiga, Sama. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Zina. Ikcem, ikcem. Acu kem-yuɣen daɣen? Teẓriḍ, xemmemeɣ aṭas, aṭas. Ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ ad rezfeɣ kra n wussan. I urgaz-im, ur s-tḥebbreḍ ara? Ad as-ḥebbreɣ. Meḥsab atan netta yenɣa-t uḥebber fell-i. Tixer-ikem i lehdur-agi, ad kem-id-yehdu Rebbi. Ɛyiɣ deg-s. Ɛyiɣ deg-s, bɣiɣ ad steɛfuɣ. Meḥsub kan tura ma truḥeḍ ad teqqimeḍ kra n wussan, ɣur-m ad tefru taluft-agi. Ɛyiɣ a Zina, ɛyiɣ, yefcel lmux-iw seg uxemmem. Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad steɛfuɣ kra n wussan. Ẓriɣ belli ma qqimeɣ daki ad neddawar kan, ad neddawar, ad neddawar, ur tkeffu ara yakk taluft-agi. Meḥsub Naǧib am iɛemmed ad teqqimeḍ sennig rebɛa wussan. Ur claɣ ara. Ad as-iniɣ ad qqimeɣ yumayen, mi wwḍeɣ ɣer din ad s-ttafeɣ tisebbiwin. Ad tt-yefru Rebbi ar lxir d ayagi. Ur d-claɣ ara. Ma yebɣa-yi, ad ɣ-n-itbeɛ. Yeẓra anda ad aɣ-d-yaf nekk akked mmi-s. Ula d nekk sɛiɣ tafamilt, ɛni nekk i s-d-isṭebṭben ɣef tewwurt-nni, asaɣ-iyi bessif. Ur ttagad a weltma, ur ttagad. Rebbi ur kem-yettaǧǧa ara. Sebḥanu. Ala netta i izemren i yimcumen. Yernu ur ttqelliq ara ɣef Naǧib. Ad yečč, ad isew ar ɣur-neɣ, s-nessired iceṭṭiḍen-is, ur ttqelliq ara akk iman-im. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Zina. Ẓriɣ. Ama tagi ilaq ad txedmeḍ fell-as. A Ferḥat, ad txedmeḍ i l'avenir-nni-inek. Ẓriɣ d acu d ixef-is. Ha? Yumayen kan i thelkeḍ. Lukan mačči d yessi-s n gma-k, ur ẓriɣ ara d acu ara k-yeḍrun. A Ferḥat, acu i k-ixuṣṣen? Aql-ak lḥemdulillah. Ha? Ma d tamezduɣt, d kečč i ɣ-yifen. Lxedma txeddmeḍ. Ṣṣeḥḥa, Allah ibarek. Iwacu ur tzewǧeḍ ara? Zzwaǧ-agi ur d-iɛedda ara akk si lǧiha-w. D aṭṭan kan ay uḍneɣ, d aya. Autre chose, akka ara tt-kemmleɣ. 40 n ssna-agi deg mi tt-friɣ d ṛṛay-iw. Akka ayen ssneɣ, ayen ẓriɣ, aql-i nniɣ-ak-t-id. Bɣiɣ ad k-d-rreɣ lxir-ik. Yernu ayen ẓẓayen fell-ak, d afsus fell-i. Ssamareɣ ad tgerrzeḍ, ad tzewǧeḍ, ad tuqmeḍ axxam. Ulayɣer akk ad tinsistiḍ. Awal-agi nɛedda deg-s yakan. Ulayɣer ad nuɣal akk ar ɣur-s ass-agi yakk. D'accord. Akken i tebɣiḍ a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. De toute façon, aql-iyi dagi. Ma tuḥwaǧeḍ-iyi, ay tafeḍ. Ala lḥaǧa mi ur zemreɣ ara, Rebbi ncallah ad yili yid-k. Ibarek Rebbi. Bla mzeyya, bla mzeyya. Xir-ik i yezwaren. Cwiya. Azul a Asya. Ça va? Txemmeḍ ayen i k-d-hedreɣ iḍelli? Ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ? Ur xemmeɣ ara. Ini-yi-d. Iwacu ad xemmeɣ? Ṣafi, ayen akk i hedreɣ yid-k, yeddem-it waḍu. Ur s-tefkiḍ ara akk l'importance. Asya, akka tura nehder nettɛawan. Rju ad m-d-sfehmeɣ. Ad s-nfu lɣaba. Fakk-itent-id. Ad m-d-iniɣ, ma tḍemɛeḍ di zzwaǧ, ɣas kkes-itt si lbal. Acu ɛni d acu i yi-d-kkseɣ? Tessneḍ-iyi, ẓriɣ belli nekk d tafeḥlit. Sɛiɣ ɣer yir iberdan. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Tfehmeḍ? Yerna xas weɛreɣ, d nnif-iw i d-isetten. Tura dayen fehmeɣ. Fehmeɣ d akken tɛecqeḍ tayeḍ. Acu kem-yuɣen? Yak kan tebdiḍ wass-agi tbeddleḍ yakk akkagi. Tettuḍ acḥal i kem-ḍefreɣ? Tettuḍ acḥal i m-n-ssawleɣ teggummaḍ ad trefdeḍ fell-i? D win umi tsemmaḍ asyul. Win d tiselbi, d asdruj. Kem ad d-tekkreḍ zdat-i. Mi d-ffɣeɣ deg uxxam ad k-id-afeɣ. Mi d-ffɣeɣ i lxedma ad k-id-afeɣ. Aportable-iw tesderwceḍ-iyi s usiwel. Tesɛewjeḍ-iyi ddunit-iw. Mi teǧǧiḍ ad ɛiceɣ ddunit-iw akken i bɣiɣ. Xedmeɣ akk annect-nni bac ad m-d-sbeggneɣ belli Rafiq iḥemmel ala kemmini. Mi kemmini, Teggummaḍ ad tfehmeḍ annect-agi. Teggummaḍ ad tfehmeḍ annect-a. Ihi nekkini awal nniɣ-ak-t-id, ur ak-t-id-ɛawdeɣ. Ma tebɣiḍ-iyi, axxam imawlan-iw tessneḍ-t. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Nekkini, nniɣ-am-t-id, ur t-id-ttɛawadeɣ ara. Nekkini, ur kem-ttaɣeɣ ara. D'accord? Nniɣ-ak-id, balak ad ɛawdeɣ ad k-waliɣ zdat wallen-iw. Ḥader ad tɣelṭeḍ, i d-tessiwleḍ di tilifun, ad tqellbeḍ fell-i. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Ruḥ ad truḥeḍ. Ẓer acu am-d-iniɣ? Ruḥ ad truḥeḍ. Bye bye. Ruḥ ad truḥeḍ. Akka. Bye bye. Habibi. Ah, oh, ataya. Ad nṣewwer? Ataya mimi tettimɣur. Qrib ad teddu weḥd-s. Ah, ibarek. Attan tewwi-d mama-s Bwa. Ad s-nsew Bwa-nni. Dadac, qaqac, asennan ugur ulac. Nsew biberon-nni s ucṭuḥ n Bwa. Cṭuḥ n Bwa. Aya, bismillah. Ataya, bibini. Ataya. Ṣaḥa si bibi. Ad tafeḍ icaḍ seg wannect-nni akk la yettsuṭi. D icedha, icedha acḥal tiggura ara yidi. Ataya. Ṣubber. Hat, ataya. Ataya. Ḥader kan tettuḍ ssiru-ines, lḥeq-as-t uqbel ad iṭṭes. Ayɣer ad ttuɣ ssiru-ines? Twalaḍ wwiɣ-t-id neɣ ala? Ah, Naǧib. Anɛam. Azekka i taweḍ s axxam-nneɣ. Ayen? Ayɣer, cedhaɣ axxam-nneɣ, bɣiɣ ad ten-ẓreɣ, ad awiɣ Ilyas ad iẓer xwali-s. Ih. Azekka i kem-awiɣ, ass n ssebt ad kem-id-rreɣ. Yah, ur tumineḍ ara nniɣ-ak-d ad ruḥeɣ s axxam-nneɣ. Tḥareḍ ad yi-tawiḍ, ah? I wakken ad tafeḍ iman-ik. Maɛlic. Caliḍ ɛni weḥd-k tɣerɣer? Atan rnu fuṭu. Aja nernu fuṭu. Aja nernu fuṭu papa-s. Attan mama-s. Ers-d, ers-d ay iḍes, Amayas yebɣa ad yeṭṭes. Ers-d, ers-d ay iḍes, mimmi yebɣa ad yeṭṭes. Ur t-ittaɣ ur t-ibellu, ala lxir deg wul-ines. Imeṭṭawen-inna la iru, ad iru uɛdaw-ines. Oh, ad teddu ak-isedhu. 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 Jeǧǧiga, lɛeslama-m a yelli. Amek i tettiliḍ? Ça va. Yelli, labas, ur kem-yuɣ wara? Labas, alḥemdulillah. Lɛeslama-k a mmi. Ça va? Tettiliḍ? Kem-yuɣ wara? Ça va. I kunwi? I keččini? Labas. Mimi. Ataya, ataya. Ɛeslama-nwen. Kecmet-d ɣef tewwurt ad teqqimem. Ala nekkini wellah ar uyseɣ, ilaq ad ruḥeɣ. Sɛiɣ ciṭuḥ ccɣel. Anaɣ a mmi, ad tkecmeḍ ad tesweḍ alukan afenǧal n lqahwa. Mi ara d-uɣaleɣ, ncallah, tura yella wi yettraǧun. Yerbeḥ a mmi, aya ruḥ ad isahel Rebbi. Attan, ataya, iya, iya, mimi. Iya, iya. A Jeǧǧiga, nemsawal. Akka, ihi, a xalti, fi laman. Ad isahel Rebbi a mmi. Rebbi. Ccfaɛa. Yettru. Anef-as tura ad isusem. Acu kem-yuɣen a jeddi? Ulac acu yuɣen a yemma, aql-i labas. Awet-d, awet-d. Ad t-awiɣ seg-neɣ, awet-d. Iyya. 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 Dayen. Sawel-asent-d i teqcicin-nni, neɣ? Ah, Zeddiga! Ɛeslama. Sofia, ça va? Ça va. Zeddiga. Zeddiga. Cedhaɣ-kent aṭas, aṭas. Ça va? Ça va. Ata tewwiḍ-d ameɛziz-nni. Bien sûr, wwiɣ-t-id. Ẓriɣ belli tcedhamt-tt, dɣa wwiɣ-akent-tt-id ad teẓremt. I Naǧib, ayɣer akka ur d-yeddi ara? Tura yegguma ad yekcem. Di leɛnaya-m. Yewwi-d ar zdat tewwurt, yenna-yam aql-i sɛiɣ ccɣel, ur neẓri ara d acu n ccɣel-agi i yesɛa. Ṭixer ahat yeɛgez. Ahat tura berka-kem, bru i wawal. Yerna di leɛnaya-tkent, ayɣer ad truẓumt aqerray-nkent? Yebɣa ad yekcem, ad yekcem, yebɣa ad iruḥ, ad iruḥ. Ur d-yuqiɛ ara deg-s. Melmi ad d-yuɣal ad kem-yawi? Ur d-yettuɣal ara ad iyi-yawi. Ad qqimeɣ daki alma d ass n ssebt. Ad tenseḍ. Amek a Cafiɛa, i kemmin akked wexḍib-im labas? Aql-aɣ, tessneḍ netta, yesṭuqqut ara aṭas n wawal neɣ tuffɣiwin. Meɛna, à part ça, bien, ngerrez. Ilaq ad tḥemdeḍ Rebbi, ad tcekkreḍ a tinnat. D acu tettnadi tmeṭṭut deg urgaz? Ila argaz meskin, ẓẓay leɛqel-is, tranquille, d aḥnin, d acu ara ternuḍ, ah? D ṣṣeḥ. Lecɣal-nni-inem akk anda i ddan? Aql-iyi nettheggi. Faṣu ma yella wacu ixuṣṣen, ad m-d-iniɣ. Yerbeḥ a weltma. Ṣafa akked yaxi? Wellah labas. Lḥemdulillah. Ḥḍi ad teǧǧeḍ iman-im ma yeǧǧa-kem lweqt. Ṣṣbeḥ am d-qqareɣ qrib ad iruḥ lḥal. La, mazal. Si. Ad truḥeḍ ɛni ɣer la fac? Ih, ad ruḥeɣ s tesdawit ass-agi-nni. Ḥrec ɣef yiman-im a tabugaṭut. Meqqar s-is azekka ad d-tawiḍ izerfan-nteɣ. Ih, akka Jeǧǧiga, nekki d lawan ad ɛeddiɣ ɣer tesdawit. Imi ad tenseḍ, ad kem-id-afeɣ dagi-nni. Bye bye. Bye bye. Ttḥadar kan iman-im. Rbiḥa! Rbiḥa! Samira! Ɛeslama Rbiḥa! Ça va, cedhaɣ-kem. Ça va, i kemmini labas? Lḥemdullah. Aql-aɣ. Anda akka tettedduḍ? Ar tesdawit, i kemmini acu la txeddmeḍ dagi? Iwacu ɛni t'as pas pensé ad truḥeḍ ad tkemmleḍ leqraya-inem di tesdawit? Acu n leqraya i d-yegran, acu n leqraya i d-yeqqimen? Ayen ala? Dayen. Tura rniɣ ttrebga. Teẓriḍ amek. Teẓriḍ a Rbiḥa. Normal. Xir la si sin ar tlata n dderya, mi ad di l'université ad tkemmil leqraya-nsent. Ah, ce n'est plus comme avant. Tura kullec normal. Mačči kif kif a Samira. Mačči kif kif. Teẓriḍ a Rbiḥa weltma, ayen i yettɣaḍ lḥal, c'est que telliḍ zik-nni une très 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 bonne élève. Bṣeḥ. C'est possible. Bṣeḥ c'est trop tard waqil tura, dayen. Ayɣer a Rbiḥa? Nekk je vois pas une raison qui t'empêche ad tkemmleḍ ara leqraya-inem. Une raison? Ih. Ad bduɣ am teḥkuɣ, am tefkaɣ 100 les raisons acu ur ttkemmileɣ ara leqraya. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ l'entourage, par exemple? Dayen, dayen a Samira. Wagi d zzher-iw, tagi d ddunit-iw, wagi d lmektub-iw. Dayen. Teẓriḍ a Rbiḥa, ne prends pas la décision tura. Qqim iman-im, txemmeḍ bien, ur xeddem ara aṭas leḥsabat. Wa m-d-yas kullec en clair. Ncallah. Ṣaḥḥit ad ttxemmimeḍ akka fell-i. Bla lemzeyya a Rbiḥa. Déjà c'est quelque chose. Teẓriḍ aḥeqqa, deg wass-nni kecmeɣ ɣer tesdawit, lemdeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ. Ama d ayen i xeddmeɣ kul ass, ama d ayen ad ixdem umdan i leɛqub-as. U daɣen am d-iniɣ, leqraya d lebḥer ur nesɛi lqaɛ. Iyya nekcem-d, ad twaliḍ mmi, ad s-nefk biberon. Iyya. Yuh, acḥal i ḥemmleɣ arrac imecṭaḥ. Iyya, iyya, iyya. Mi samḥ-iyi kan a Rbiḥa weltma. Ar tikkelt nniḍen. Tura d lawan ad ruḥeɣ ɣer tesdawit. D'accord. Semmit deg ubdil-iw, ah? Bye bye, ttḥadar iman-im mliḥ. Ḥader tura tettuḍ ayen i m-d-nniɣ, ah? Bye bye, ar tikkelt nniḍen, ah? Bye.